Piali, Neno toca Lilica al Tonac. El sol ha alcanzado su cenit y nosotros hemos llegado a la quinta casilla de la 23ª. El tonali Macuili Malinali, 5 hierba. Es un tonali del rumbo del sur del Huiztlampa, el favorito de la familia de Huitzilopochtli. El color es el amarillo. En el numeral 5 tenemos a Tlazolteotl, la tejedora de los destinos, el principio femenino maduro, la gran compostera, la gran medicina, la que nos abraza, nos cuida, con su amor nos sana, nos reintegra otra vez a este flujo de la vida y de la existencia. Con ella viene Cacalot, es un ave de plumas negras que con el sol brillan, se ven así como entre azul y negro. Cacá, cacá, es fiera el ave, es muy preciosa, la vemos mucho en la naturaleza. También se le conoce como zanate. En el signo Malinali tenemos a Pactecatl como regente, el de la medicina. Y bueno, pues estamos en la oportunidad de sanarnos tanto física como mental y emocionalmente, porque tanto Tlazolteotl es la gran compostadora, la gran recicladora, la que barre los caminos, la que nos limpia de las impurezas, o sea, ella también nos sana, es medicina, y Pactecat, pues es también el señor de la medicina, el que nos enseña a conocer todas las plantas para poder utilizarlas en beneficio de nuestro cuerpo, de nuestro ser. Las plantas nos alimentan, nos curan, nos relajan, nos emocionan, nos enseñan que la vida es un constante ir y venir, es un eterno retorno, como dice Mercialiade, porque sabemos que el signo Malinali, miren, está representado por un maxilar descarnado. Y este maxilar descarnado nos recuerda que la vida se nutre de la muerte, que una vez que alguien deja este espacio-tiempo, bueno, la tierra es enterrado, ¿verdad? Y la tierra le quita toda la carnalidad. Deja este cuerpo en semilla. Los huesos son semillas divinas que se resguardan en el Mictlán. Y bueno, esta carnalidad que se ha quedado en la tierra la hace pues rica en nutrientes. Las plantas a veces desaparecen, no las vemos, los árboles pierden sus hojas, algunos bulbos completamente quedan enterrados y no muestran el verdor. Pero cuando llega Tlaloc, que hoy es el Señor de la noche, esta tierra llena de nutrientes, porque todos estos cuerpos que han dejado de estar en este plano la nutren, bueno, pues se vuelve una tierra fértil que promueve que otra vez la vida se dé. Y entonces la hierba renace. Así Malinali se ve expresado como un binomio de la muerte y la vida. El verde, hermoso, precioso jade, y a veces este signo trae un ojo estelar, porque recuerden que estamos conectados con todos los planos, el del ultramundo, el del Tlalticpac, en donde dejamos la impronta, y ese mundo maravilloso en el que reposamos, ese lugar que en este caso, bueno, estábamos hablando del Mictlán. El signo Malinali, entonces, nos viene a recordar que con todo lo que hemos dicho, es un canto a la eternidad. Este signo nos habla de transformación, de renacimiento y también de conexión con la naturaleza. Les voy a leer algo muy bonito sobre este signo. En este maravilloso lienzo de la existencia, en donde la señora Tlazolteotl nos da los hilos para que vayamos tejiendo con ella, en esta danza del tiempo mismo, Macuili Malinali emerge. Y sabemos que el número 5 alude a los 5 también dedos de la mano. Entonces, emerge como una mano que toca la esencia de la vida. Este numeral 5 se despliega como un abanico, así como esta planta que vemos aquí, como un abanico de posibilidades.
en esta tierra que es fértil. En una sinfonía de creación brota Malinali, recordándonos que cada semilla tiene un gigante adentro. Puede ser una ceiba. Miren, ahora que fui al área maya, las ceibas son maravillosas. Y me tocó ver también, y ustedes lo vieron en el video que puse, en donde está un árbol, pues todavía frondoso, y en el piso, en el suelo, se ve el corte de otro árbol y pareciera una estrella pintada ahí en la tierra. Malinali es el símbolo de la regeneración. Es la memoria viva de las plantas que aún en la sequedad prometen un nuevo retoño. Como la serpiente que muda de piel, así la naturaleza nos enseña que el final es solo preludio, un regreso al silencio fecundo del Mictlán, donde la nada y el todo se entrelazan en un abrazo eterno. La señora Tlazolteotl, acompañante del numeral 5, es la madre también de la creación. Con su amor nos sana, nos invita a escuchar la voz del viento, a sentir la vibración de la tierra. En su presencia, el hombre, la mujer, hallan el equilibrio, la armonía que despierta la imaginación y nutre el alma. Ella, la gran tejedora de los destinos, nos recuerda que en cada hoja caída se muestra un nuevo inicio del ciclo, un paso más hacia la libertad de ser. Cacalot, ave negra, valiente y fiera, vuela entre las ramas y nos trae con su canto la luz del conocimiento. Como el maxilar que se despoja de su carne, Malinali nos muestra que de la muerte surge la vida y de cada ciclo de transformación una nueva oportunidad renace. En este eterno retorno, la medicina, el pastilistli, la sanación del cuerpo y el alma, se convierte en un acto de amor y en un regalo que compartimos con el mundo. Así, Macuili Malinali nos invita a mirar más allá de lo efímero, a abrazar la serenidad de la alegría que florece en cada experiencia vivida. En el abrazo de la tierra y el susurro de las palabras encontramos la esencia de lo que somos, seres en constante renacimiento, siempre dispuestos a volver a empezar. Que nada nos detenga, que nada nos quite el entusiasmo. Malinali nos enseña la importancia de la autoevaluación y el autoconocimiento también como un proceso de sanación. Y sabemos que las plantas se ocupan mucho en la ritualidad, así que nosotros estamos conectados a ellas. Es más, Pactecatl, el señor que rige este signo, es la dualidad de Meyahual. Y recuerden que Meyahual es un ser divino que tuvo la concesión de Ejecatl de convertirse, siendo una estrella, en un ser vegetal, en ese maguey maravilloso. Así que la medicina que nos trae Malinali en la práctica nos recuerda que nuestra sanación debe ser integral. Debe ser una sanación física, una emocional y espiritual, porque la filosofía de la vida de estos pueblos promueve precisamente la constante transformación y renacimiento. Estamos listos para retoñar en cada momento de nuestra existencia, sin importar lo que la vida nos traiga. Malinali nos recuerda que estamos en la oportunidad de ser otra vez esta planta maravillosa color del jade. Y aquí unos versos muy bonitos para este tonali. Oh Macuili Malinali, esencia de la tierra, en tu abrazo se encuentra el ciclo eterno donde la muerte es solo un murmullo de la vida, un canto que brota desde la raíz. Eres la mano que siembra esperanza, la savia que conoce el secreto del renacer, como la planta que a pesar de la sequía rompe el suelo y se alza, verde y vibrante, en un mundo que a menudo olvida su luz. En el silencio del Mictlán, donde la esencia se transforma, tú nos enseñas que cada caída es un preludio de florecimiento, que el dolor es un maestro sutil que nos guía hacia la sanación. Oh Tlazolteotl, oh Pactecatl, dioses de la medicina, madre y padre de las hierbas, portadores del pastilistli,
En ustedes encontramos la unión de lo físico, lo mental y lo emocional, una armonía sagrada que nos recuerda que somos parte de este ciclo sin fin. Otla Solteot, a través de tu sabiduría, las raíces se entrelazan con el cielo y en cada hoja que se despliega hay un eco de nuestra propia lucha, un reflejo de nuestra capacidad de reinventarnos, de sanar en el tejido de la existencia. Pactecatl hoy invita al viento a que traiga la flor y el canto, a las aguas que fluyen, a que nutran nuestro ser con la energía de tu esencia, Macuili Malinali, tejiendo destinos, nos guías en el eterno retorno. Que en cada amanecer, cuando el sol acaricia la tierra, recordemos que somos como las plantas, nacemos, florecemos y en el ocaso nos preparamos para retoñar en un ciclo de amor y transformación. Macuili Malinali, celebramos contigo la vida en esta totalidad, reconociendo que en cada despedida hay un nuevo inicio que espera y que cada lágrima es una semilla de una alegría por venir. Nuestro conjuro es el siguiente. Hoy yo mismo soy Macuili Malinali, la energía sanadora en el corazón, que se funde con la naturaleza. Soy la renovación, la salud y el bienestar en armonía en cada florecimiento. Y como Tlaloc, hoy tengo la capacidad de ser fértil. Bueno, pues si te ha gustado esta lectura, dame un like. Recuerda, suscríbete en mi canal en YouTube, Lili Kaltonak, porque Lili Kaltonak no te abandona. Y no pierdas la confianza en ti mismo. Siempre estás en la oportunidad de renacer. Si acaso estás así como este huesito descarnado, bueno, recuerda que pronto vienen las lluvias y podrás otra vez retoñar. Ser este eterno retorno lleno de luz. Hay una amiguita, bueno, una señora que para mí, una mujer, porque no sé si es joven, grande, pero es una mujer maravillosa, que ella, fíjense, se llama Mariluz Almaraz Ruiz, y ella me dio una frase muy bonita, dice, hay que ser luz, jade y miel. Eso vamos a hacer en este Macuili Malinali. Luz, como esta estrella, jade, como el verde de estas plantas que crecen, y miel, porque hay que dar dulzura. Bueno, pues nos vemos muy pronto en la siguiente lectura. ¡Timota!